Utarakwiza yo kugura inzu, fungura neza. Bya 50,000 uriye ntibigura iparasera. Jya neza mu izina rya Yesu, genda wicara ahantu heza. Go and sit in a good place. We wama wifotoreza impande y'imiserege icafuye, hariho ibibanza vyiza mu gisagara. You always have a Utarakwiza yo kugura inzu, fungura neza. Bya 50,000 uriye ntibigura iparasera. Jya neza mu izina rya Yesu, genda wicara ahantu heza. Go and sit in a good place. We wama wifotoreza impande y'imiserege icafuye, hariho ibibanza vyiza mu gisagara. You always have a Barka, Barka, Barka. Abantu mutubona kuri TikTok canke ku ma Facebook, mugaca mwibaza ngo twazanywe ngo n'inzara. Cimwe tubonye ngo turiko turakina amakobidi ngo turashonje. Hari umuntu ashonje afatira ration nk'iyi? Eh? Woza gufatira ku gahotora, ukavuga igisembu. Amara ntabura inyama shikura ibitunguru sira, eh? Mpindira mu menyo nta kindi wa n'igisibeti kurusha code promo twizere mu ndome nkuru ushikura inyama kuri ko ndayishikura, eh? Shuro nka bonus nawe ubone gushikura inyama ko ndiko ndayishikura, ufate kawunga nawe, eh, uve kuri bwa bugari butera icuya bwe, eh? Ufate akarobe kameze neza, eh? Wa n'igisibeti, eh? Irashaka kukugaburira ukarya ahantu ukinjira mu sitoto utari bwinjire, eh, ataco winona atambwa n'imwe. Basha umuzungu ukamuregera ati nkuno munsi akina izikina umunsi nazo muzi ugakora umukeka w'itimu nka zitatu gusa, ugaca wiraramira, uca usigara urindira gusa ko inkino zihera, hama ahantu hari umuntu imikasha ahantu haherereye ukarukira. Nta kindi muri ubu buzima. Nurabona nk'ubu nko muri iki gihe turimwo, nk'ubu ubuzima twe turimwo, wibazaga ngo kurima ngo biroroshe, kumwe n'amatongo bayamaze ba muzehe aribo bahirimira bonyene, Ubu ndazi n'abasore bakaba bafise eka zibiri z'ibintu barimye. Udafise ukuntu urima ukoresheje iminwe canke intoki, uca urimisha umutwe, mugabo ukabikora neza, mukora agakupa ukitonda. Ukeneye kugura one xbet, bandanya uje muri one xbet, ugize harya ugira inscription, ugire par telefone, ushiremwo nimero, ntibinagoye, ukoreshe nimero, uhejeje uca usigara abantu handitse code promo, uce wandika twizere mu ndome nkuru, apana ntono, mu ndome nkuru, eh? Uca ugira inscription, baza gusaba ahantu bakugira verification babone ko utari robot. Vyose wandike zana baba baguhaye, uzandike neza. Uzihejeje kuzandika, uca ugira uca uvalida, baca bagusaba code y'iyo nimero wakoresheje de vérification, ushira muri SMS, waza kuyisanga, uca uyishiramwo, uce winjira. Igisigaye uca utanga gukina nawe urya amafaranga. Ubona 1xBet vyaroroshe cane, eh? Nta kigoye kirimwo, ni ukuraba inkino zikina uwo munsi, ukavuga ati: "Iyi timu je ndayizeye", ugashirako amahera yawe. Reka nayo nyene ni business. Udafise umutahe wo kuja kurangura i Dubai, tuma umuzungu agushikireyo. Erega nawe uhomvye muri 1xBet, n'abandi barahomba bahaguma badandaza. Nawe ukora ikupu uno munsi ugahomba, muga ejo ukarya. Hamwe na code promo twizere, ibintu ni sawa.